conservar en un frasco el aroma de ella, su esposa y dormir con su olor. Quien no desea de la buena lo mejor. Marineros varados a bordo de una botella y nada en cualquier dique seco a la buena de Dios. Conquistar 7 mares desde el norte hasta el sur, tener